Parlamentario señora Xiomara Maduro di fraccion di mep. Señor Presidente, prome cu tur cos, masha pabien pa wordo apunta den e posicion asina importante pa Parlamento di Aruba y sigur pa Aruba mes. Señor Presidente, posicion caminda bo ta eynan no ta uno facil, pero si e disciplina di cual bo por trece dilanti den e sala akinan e manera con bo por guia e reunionnan akinan si e resultado ta hopi importante pa bienestar di pais Aruba. So na fin di dia, señor Presidente, cada un di nos den e Parlamento aki nos trabou mester ta na bienestar di nos pais. P'esei, señor Presidente, awe mi ta concurri ora mi tende hendenan a trece dilanti palabranan bunita, señor Presidente, pasobra palabra berdad nos tur por bis'é, biento ta bay cuné, pero hechosnan, señor Presidente. Y mi tabata tin e honor y e placer di un biaha mas ta akinan, pero m'a forma parti tambe ocho aña di e Parlamento akinan den oposicion. Y señor Presidente, nos tabata tin diferente presidente sinta caminda cu a bota, señor Presidente. Hopi discusionnan a wordo hiba y no precisamente palabranan bunita, señor Presidente, pasobra cu ta na cantidad Tabata ta e ofensanan ku tabata tin, si no ta pa bo fashi, ta pa kon bo ta, señor Presidente. Pasobra tur e kosnan ei tabata tin ki den. P'esei awe ora mi ta tende e palabranan bunita, mi ta bisa mi ruman, nos tur por papia nan. Perkurá ora ki nan e periodo bo dilanti bo por kumpli tambe ku e palabra bunitanan akinan. Pasobra, señor Presidente, lamentablemente nos Parlamento tin si un mancha ariba dje. Señor Presidente, pakiko? Pasobra nos tin un ex presidente di Parlamento na e momentonan aki den un caso penal. Señor Presidente, un hoben cu tabata hopi prometedor, un leeftijdgenoot, manera mi ta yam'é. Un guy cu tabata tin hopi futuro su dilanti, Señor Presidente, pero jammer genoeg, manera nan ta bisa na Hulandes, no por a ricibi e guia necesario Ku un lider mester brinda. Paso señor presidente mi sa, hende lo bisa nos tur ta guia riba nos mes, nos tur sa kiko pa hasi, pero señor presidente politica ta cruel na bis'é ki den tambe y p'esey liderazgo ta asina importante, sigur ora na un edad yong bo ta bini den e arena akinan. Pero señor presidente, tin ex presidentenan tambe cu a gaña aki den, señor presidente. Show tabata tin di coremento tras di otro. Gañamento na Landsrecherche, señor presidente. Entonces, señor presidente, ora bo ta gaña riba otro viceparlamentario, señor presidente, e cos ey no ta bon. Pakico? Pasobra e trabou aki den mester ta na bienestar di e pais. Y ora bo actonan, locual bo haci pasobra bo palabra ta bay cu biento, pero bo hecho ta keda mane baranca. P'esey, un ex presidente cu gaña na Landsrecherche cu ta haya boete pa paga pasobra el a gaña, bo a gaña comunidad, señor presidente. Señor presidente, E sala aki ta kòrda mi tambe, pasobra den e sala aki no tabata tin e kontrol nesesario i a hiba na un mega debe pa nos pais. E mega debe ei, señor presidente, a wòrdu amplifiká dor di un krísis ku ningun hende a antisipá. Pero, señor presidente, pa awe nos pensa ku e no tabata eksistí, señor presidente, e ora mi ta bisa esei tambe ta un pensamentu inaseptabel. Pasobra, señor presidente, e kosnan aki ta inaseptabel pa e bienestar di e pais akinan. I si nos aki den ta pa esei, señor presidente, laga esaki ta un momento di reflekshon pa esaki. Awe mainta, señor presidente, m'a tende un otro parlamentario tilda nos di círculo di maldad. Mi ta bisa, señor presidente, maldad no ta un cos cu ta existi den curason di hopi di nos y mi ta spera cu e no existi den e curasonnan di esunnan cu ta mencion'é. Paso maldad, tin otro cosnan cu ta maldad, tin otro cosnan cu ta venena bo alma, señor presidente, y bo curason. E konan ei bo mester tuma un momento pa reflekshoná i no ekspresá e palabranan ei pasobra nan ta inaseptabel, señor presidente. Señor presidente, Mi ta kere ku e trabou ku kada un di nos ta hasi akinan komo parlamentario di bo pais, komo mandatario, e ta un trabou di honor. No falt'é respèt, señor presidente. Paso awe tur hende ke papia di integridat, tur hende ke papia di voto, pero no lubidá si bo tin un òf si bo tin dies, kada un tin su honor. Hasi esaki ku honor. Usa e trabou aki pa inspirá otro, señor presidente. Pasobra e trabou aki bo por inspirá otro. Bo por inspirá otro pa ta positivo. Pasobra no kere ku e palabranan aki ta lokual ta bai yuda nos lanta e pais aki di kaminda ku e ta. No. E ta e bon kurason ku nos ta bai tin I e mente sano ku nos ta bai pone ta lokual ta bai yuda e pais aki bai dilanti. Ta esei, señor presidente, mester ta e meta di pa kual ta hasi e trabou for di e sala akinan, señor presidente. E ta un trabou den honor di e pais aki na su bienestar, señor presidente, i mi ta kere ku ta esei ta e harmonia ku pueblo kier biba aden. P'esei laga e momento aki, señor Presidente, ta un comienso pa e sala aki bou di bo direccion. Mi sa cu e lo bay bon. Mi apelacion ta na tur Parlamento, ban usa nos curason y ban usa nos mente pa nos por guia e pais aki den un bon direccion. Danki, señor Presidente.